Estábamos en el hotel de Nickelodeon cuando nos dijeron que fuéramos a la zona de Bob Esponja, pero no nos dijeron por qué. Estábamos bailando cuando de la nada nos empezaron a tirar slime verde. Se veía muy cool, pero todo ahí se comenzó a salir de control y la gente comenzó a correr. La cámara de mi papá quedó toda pegajosa y tuvo que limpiarla rápido para poder seguir grabando. Yo estaba impactada porque jamás había vivido algo así. Se sentía muy chistosa la textura y cómo no puede faltar unos pasitos de baile para seguir con la fiesta. Suscríbete si te gusta Bob Esponja.